masih belum ada sambaran ya. Bentar kita turun. Oke, langsung kita rasani, langsung disambar. Oke, nggak kenaan nih iwak iki kayaknya. Jadi rasani bos, nggak nesu ini. Batu baji. Push. Ternyata galak bos, galak bos. Push, aduh. Terus. Agak kena bos. Kalau terpari kok emang. Be. Kena gue. Ayo. Ayo nanti. Maju nanti. Oke. Nah, kayaknya gak tahu disambarin orang di sini ya. Soalnya besar waternya. Gak kena bos. Habis umpannya.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tuh. Gak tidur kena. Terus, alamat. Ini wadah pari kok ini. Oh, oke. Enak, bos. Oh, iya toh. Wadah pari, bos. Ini loh. Panjang. Bos, ada balik lagi. Agak umpan wadah pari ini. Salah, lucu bos. Lucu. Oke. Yang kena ya. Kacau bos. Ceplok. Loh. Apa sih? Apa ini? Bos. Lu. Kena bos.
ini. Wah, wah, wah. Apa ini ya? Kita pindah ke bawah ya. Oke, kita pindah di sini ya. Nah, seperti ini spotnya. Mantul kan? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Makan bos. Wah, gak kena bos. Kena bos. Ya, makan lagi, makan lagi. Oke, makan bos. Terus, ternyata ikan water pari. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Wah, maaf, tripodnya agak rempong. Kemana kamu? Ayo, sambar, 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 aduh.
Oke, gondol guys, gondol. Habis umpan nih bos. Kan water pari itu bos. Pesta, saya. Gak ada lelenya ya bos ya. Saya nunggu loh dari tadi ini lelenya. Ayo lele. Mampirlah lele. Bismillahirrahmanirrahim. Lele. Oke bos, karena ini sudah sore, mancingnya kita udahin dulu karena saya ada sedikit urusan juga. Oke, jangan lupa terus dukung channel saya ya, channel saya HP mancing. Tekan tombol subscribe-nya, like. Kalau mau nanya-nanya langsung di komen saja, gak usah malu, gak usah sungkan, saya akan bales ya meskipun gak semua. Oke, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.